Kutekwa nje kwekutsi nawufuna tintfo takho tishintshe, hawu wena uyibambile. Kanti Paul usitshele kahle wathi emhlabeni nje thina sibitelwe phela kuphila sikhonde uNkulunkulu. Ishintshe lengqondo yethu iqonze lokuyithando yaNkulunkulu. Wathi nasibe njalo siyawuba ngemakholwa enyama. Verse 9 to 11. BaseKolose chapter 1 verse 9 to 11. Siyahamba ngokukholwa endleleni eye emanzini okuphumla umalusi usisa siyahamba siyalizwa siyasondla sigcina Jesu umalusi siyamazi siyahamba kholwa simlandela asidinwa isimbana sithwala ezikhona siyahamba siyalizwa Hallelujah. Hallelujah. Ngazidinwa izimvana sithwala esikhona. Verse 9 to 11. Oh. For this reason we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing him, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God, strengthened with all might according to his glorious power, for all patience and long suffering with joy. And long suffering with joy. Hallelujah. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Ukhwala wasifundzela ngeSiswati. Umuntu wathi ngiselebaleni la. Kanjalo-ke nathi kusukela mhlazana siva ngani, asizange siyekele kunithandazela, sinincusele kutsi niphelele ekwatini intsandvo yaNkulunkulu. Lento njani bazalwane bathi intsandvo yaNkulunkulu? Phelele. Ngekuhlakanipha nekucondza konkhe kwamoya. Lesiphelele ngekuhlakanipha nekucondza kwamoya. Futhi kulomoya lolasita siphelele ekwatini intsandvo yaNkulunkulu. Sinicelela nekutsi niphile imphilo lefanele naletsandzekako eNkosini. Nitsele titselo emsebentini wonkhe lolungile, futsi nikhule nasekumatini Nkulunkulu. Sinincusela kutsi Nkulunkulu anicinise ngemandla ebukhosi bakhe, ukuze kutsi. Nome sekuvelani, kodvwa nine nisime, nime, nibeketele ngekujabula. Haleluya. uNkulunkulu abusise fundwa kwelivi lakhe. Paul nakabhalela Timothy ngalenye ilanga utsi, yati nabo emalanga ekugcina kuyawufika tikhatsi letimatima. Uma wafundza lamavesi letikhatsi letimatima ubuka lembili noma sewufike kito. And ingqondo yethu ithi nakukhulunywa tikhatsi letimatima kukhulunywa ngenhlupheko leyabakhona emhlabeni. Kukhulunywe ngosizi lolukhulu lolutawehlela umhlaba. Kukhulunywe ngekwembulwa kwemuntu ongenamthetho umphiki Kristu. Kukhulunywe ngombonakalo loyawuba khona emhlabeni, kubalwa ukuthi bantwana ngeke bahloniphe batali, makholwa ayathengisana abulalane. Kube lengqondo yethu icabangele ukuthi khona lapho kuphelele, sekude lonye ubumatima lokutaba khona. But ngiyanaka lamuhla kunebumatima lobuhlasela ibandla. Nalo ibandla lifuna libuke ngesimehlo lamabili. Siphile emalangeni akhona libandla wathi lididekile. Alikwati lokuyintsandvo yaNkulunkulu. Alikwati nalokufunwa nguNkulunkulu. Bandla kulamalanga wathi lathi nje ukuthi nawufike kuNkulunkulu ufike eJozi. Noma ufike emayini egolide. La utomba khona igolide, uhambe usensa, uthwele umthwalo wakho, uhlabelela, jabulile, kumnandzi, uhambe uye ekhaya usikwanda nje nekutsandza kwakho. Bantu ngathi lamalanga lifikela khona licabanga ukuthi kuze kubonakale ukuthi uyakholwa uphethene. Lokukholwa kwakho kubuyisele ini? Nangabe lekukhulwe uneminyaka uyathandaza into oyifunako ungayitholi. Kunetinto othandaza ziguquke ningaguquki. Kube la uNkulunkulu lomkhondako akekho. Ibandla lasemalangeni lakhona kunaNkulunkulu wendzawo. Kuthi nawe uNkulunkulu wagama, nawe uNkulunkulu wabani. Ngilapho tinto tafike tenteke khona. Ngoba le ngqondo ebantwana ngathi seyithumbekile. Seyibuyelele emuva esikhathini sebaFarisi. Lapho la kwakuthiwa ungasho kanjani ukuthi unaNkulunkulu ungenalutho? Ngoba uNkulunkulu uthe ukuthi sibe nekuphila, sibe nako kuqicime. uNkulunkulu uthe letha sibusise. Ngathi tonke tibusiso lelikhona ezulwini njengoba abusisa Abraham kuphela. Sikhohlwe ukuthi noma iBhayibheli likushito lokho. Kunemagama lakhulunywa nguJobe ngalenye ilanga. Siyawumukela lokuhle kuphela yini uNkulunkulu na? Ngesikhathi tinto tingasasikahle, ungathi uNkulunkulu akasekho. Sikhohlwe amagama lakhulunywa nguJesu aphendula labanye badvodza. Abona lo munye bekayimpumputhe. Asabuta Jesu wathi, sitshele Jesu ukuthi lo mfowethu wasono sabantu ukuthi atalwe ayimpumputhe na? Kona yena noma kona abatali bakhe. Ngoba baqabanga ukuthi bese simele lesingalungi kunalowona ngalesinye isikhathi somewhere. Jesu nakabaphendula ukuthi kude lowona, bathi kubonakaliswe emandla aNkulunkulu. Siyakholwa amagama lakhulunywa nguPaul. Ibandla wasifika kodwa khona. Ngesikhathi athi ngiyakwati kuba phasi, ngiyakwati kuba setulu, ngiyakwati kuba bete lutho, ngiyakwati futhi nekuba nelutho, and I can do all through Christ who strengthens me. But lamalanga wathi kukholwa ngesikhathi tinto takho tiflowa. Nakuke kukholwa sibili. Lamalanga wathi uNkulunkulu athanda ukuthi sibe nawo nje material things. Nawute tona impilo ngathi ihamba hambi kahle. No wonder utawuva ukuthi nemzalwane sokuthi Nemzalwane sokunathe iphilisi ngekuthi ufeyile interview, ngekuthi ufeyile exam, ngekuthi abaka-accept tertiary. Sengcono yena afe sekuphelile. Uyakhohlwa ukuthi Jesu kuphela kasho ukuthi vele bonke namhlabeni kuyawusambela kahle. Usele esikhathini madima titasivikela. But wasinoma kunjalo sibe nesibindi ngoba yena ubeke njani live bazalwane? Unqobile. Libandla liyakhohlwa ngesikhathi into ingahambi kahle, likhasta emadimoni, likhaste Sathane, likhaste bathakathi. Libuke abantu abamzondako. Sikhohlwe ukuthi uNkulunkulu usebenzisa konke kube kuhle labamthandzako nalababitiwe ngeliqobelo. Ngalesi sikhathi usebenzisa inhlupheko. Sisitoma sesikwentile lokho. Sikhohlwe ukuthandaza umthandazo ukuthi uNkulunkulu dambule ngibone intsandvo yakho kuloko lekwentako. Simalangeni amadima lalakhulume ngako uPaul akatshela Timothy. Yathi na ngekhathi yokugcina kwafumalanga kanjani manje? Lamadima. Nelibandla liyashisha. Beke uNkulunkulu la. EnoNkulunkulu obebambi kwalo uphethe kakhulu ibhasikidi yetibusiso phela. Kangangoba lenzaba yezulwini asatekwa kangaka. Lenzaba yomhlaba sitawushiya ayisatekwa kangaka. Kutekwa nje ukuthi nawufuna tinto takho tishintshe. Hawu la uyibambile. Kanti Paul usitshele kahle wathi emhlabeni nje thina sibitelwe phela kuphila sikhonde uNkulunkulu. Ishintshe lengqondo yethu iqonze lokuyithando yaNkulunkulu. Wathi nasingenjalo siyawuba ngemakholwa enyama. Siyawuphila a double standard life. Singaqonzi ukwenza kaNkulunkulu. Ngiyathandaza nami ukuthi ngalinye ilanga uNkulunkulu asiside akhanyise amehlo ethu kamoya. Sisaphila simkhona sithi buke sisahamba khona yini ku perfect will of God. Hallelujah. Paul ubhala incwadi lena usejele uboshiwe. IBhayibheli isinaka lapha ejele aboshiwe. Umbona sakhuluma ngale ku 2 Timothy chapter 4. Athi bonke labo bangihamba nabo ungakaboshwa. Bana nakubona nje ukuthi ngiboshiwe bangijikela. Ngisho namunye wabo lowathi hlupha kutomhlola ejele ngaphandle uba nomuntu munye. Nikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kaboshiwe Paul bonke bebelapha abasaTimothy ungabe namahloni lana kwangiboshwe ngenxa yevangeli. Timothy uhleli khona le uzombhala incwadi shesha ubuye Timothy uteyini. Ngoba bonke abantu sebangijikele. Nadema bengimethemba namakho nabo benenjani manje? Babi. Nalukha naye akekho. Nabani bani akekho. But uthi Paul lapha ngesikhathi asejele kwafika indvodza yamfuna lejele yaze yamthola. Eligama layo ngu-Epaphras. Enakafika naye uthi bekuhlupheka wakhe wathi iBhayibheli lithi one abetele kovusela Paul amphathele indzaba yetimnandzi noma uboshiwe Paul ivangeli liyaqhubeka selifikile naseKolose. EnaseKolose abantu sebasindzisiwe baphendukile. Mana kunenkinga leKolose Paul wabaphendukile kube sekungena ngenyelela bantu abaphethe imfundiso lengasiyo. Kwentiwa njani nje ngoba labazali sebadidekile sebaphila ngebhica babambe imfundiso lengasiyo ngala babambe imfundiso lenginyela sebaphila banganqikanqika kube kusho Joshua abasakhanyi bangakuphi kwangathi ngemalanga lesiphila kiyo ngoba labalanga siphethe konke uNkulunkulu akathela kubuso praise the Lord buso lasingapheli lasingathi sithele uNkulunkulu emali nawo yini atatithele konke kuyasebenzela. Uthi ke makakutshela Paul mfowethu la uthi le bandla sesenkingeni ngoba alisakwakhe fanele likwente nale fanele likubambe nalokuyifundiso lengiyo nalokuyithando yaNkulunkulu. Paul kuba njani Paul unike seluleko? Uthi ke Paul mahlupheke lo mqondo angibabhale incwadi bakuthande labazalwane. Ngendlule kubabhala incwadi sebakuthatha kuphela phinde kubatshele ukuthi sinele nje kuva ukuthi senikhona abantwana baseKolose asikayekeli kunikhulekela. Libonga igama lenkosi. Ngoba ibandla lethu kanjani bazalwane? Bethandazile. Thandazela ibandla awugcine ukuthi Nkosi busisa kudla kwami, Nkosi busisa impilo yami, ugcine lapho. Nelibandla lakho kanjani bazalwane? Uyalikhulekela. Uthi ke Paul sanele nje kuva ngani one sangayekela ukukhulekela nyalo sesiyabhala sikaTimothy kunikhuthatha njengebazalwane but akakhuluma okuningi ngalokubhala so uveta ke ukuthi emthandazweni wabo balithandazela kuthini lelibandla. Andibonga igama lenkosi. Balikhulekela kuthini lelibandla? One uthi sithandazela ukuthi nibe ne spiritual understanding. Two, nithi ningaba naso spiritual understanding kukhonza kwamoya nihambe phela ngalokufanele intsandvo kaNkulunkulu bese nithela tithelo. Ndokhona kubeketela nenjabulo. Alibonge igama lenkosi. Ngulobo lesithandazela kona abathandekayo. Asithandazeli ukuthi ma-force teachers akhweshe. Asithandazeli ukuthi inhlupheko tikhweshe. Asithandazeli ukuthi unganibusise kakhulu kangaka umuntu emhlaba. But siyathandazela emalanga nemalanga. Kusukela saqala kuvangana sikayekele. Uthi-ke kanjalo nathi kusukela mhlazana siyivangani asizange siyekele kunithandazela. Silinxusela ukuthi niphelele ekwatini inthando yaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Niphelele ekwatini inthando yaNkulunkulu. Haleluya. Alibale buhlungu ukukholwa lengazi uNkulunkulu ufunani. Ngalo nje alazi ukuthi uNkulunkulu ufunani nangelibandla bethi ukhona uNkulunkulu. Akakwazi nokuyithando yaNkulunkulu. And Paul usho kuthina kathi sininxusela ukuthi niphelele hayi nje niphelele ekuyakini inthando yaNkulunkulu. Lokhu kufaka ukuthi niyakhi inthando yaNkulunkulu emicabangweni yenu nisacabanga yini inthando yaNkulunkulu. Nisele ema-decisions etinhlangothini etinengi ekuphila ngabe inthando yaNkulunkulu iyini. Ekutiphatheni uNkulunkulu ufuna ngikuphathe kanjani njengemzalwane. Ekwenteni tintfo uNkulunkulu ufuna ngitente kanjani tintfo takhe. Uthi-ke Paul asikayeke kunxusela ukuthi nifike nakhona ni-understanda kokuthi iyini inthando yaNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Enameleni kuyathi nje kuphela. Ngiqhubeke futhi inthando yaNkulunkulu niyente njani manje? Niyente. Haleluya. Yathandazela bazalwane baseKolose. Sengathi niyadideka ngaleti mfundiso letingenile. But niyathandaza, yatini inthando yaNkulunkulu. Itanisita nikhone kubona nalokungasiyo. Uthi lomunye njengoba benikho abantu abaningi kangaka bakhona kanjani ukugcina lidola njeni ngakhiwa le fake lihambe kakhulu. Uthi ke lona lakaphendula wasemelika lolobhalako uthi lesikwentako kunye sifundzisa kakhulu ngaleli dola lelengilo asingenelani nale fake sithe esikhathi nayo ukuthi uyayibona ngani but sifundzisa labantu kuthi lidola lelingilo sibili lasingawungena esitolo balithathe linje ubona ngathi phawu nathi nanathi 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 nanathi. Uthi ke ngokwenta njalo kwenta kube lula nasadibana nalungasiko so akusiko lelo kwadiko lokho. Kwangathi sibandla singefika lakhona sitakukhuluma kakhulu ngaloko inthando yaNkulunkulu kutaba lula ukuthi uma sekuqhamukane lengasiyo akusasiko ke lokho. Azasiphona wathi kaTimothy wena uyathi Kristu wamfunza kanjani. Ngibonga igama lenkosi. Kuthi ke siyaninxusela ukuthi niphelele ekwatini lokuyinthando yaNkulunkulu. Kalushito lebaseRoma 12. Athi ke ngenxa yalokhu bathandekayo ngiyanincenga nikela imitimba yenu ibe ngumnikelo lophelele uNkulunkulu nalogcwele. Nentiwe sibe sisha simo sengqondo yenu. Nitokhona kuqonza lokuyinthando lephelele yaNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Njengelibandla laNkulunkulu sifuna siyakhe inthando yaNkulunkulu ngawe. Uyakhe inthando yaNkulunkulu ngelibandla. Uyakhe inthando yaNkulunkulu ngemuntu lo osengakaphenduki. uNkulunkulu uthanda ukuthini ngaye? Uthi ungakwati konke lokhu soyakhona ukumsita lo muntu kuthi uNkulunkulu ufuna nani. Nawe wente letinto kulo muntu letathi lizulu vele wente lolokuyinthando yabantu manje yaNkulunkulu. Uyathi ukuthi laba mshini nakangaqhamuka umuntu odlile niyahlophisa phela ngeswati. Thangothi umuntu odlile agele lapha noma lesibadiko lasikomo lesibadiko ukuthi nasadlile ukuba rafu kangakanani aqhamukela mnyama lo asha lithini lemnyama ngadidizela thina nje. nje athulile angasho lutho, but siyamani suyadlela lo mfo. Inevela sonephuza face. Athi angangena ehlale la mkhathini wethu la. Sonke singakhweba. Njani yena? Tosinusela nje tshwala. Akagezi nakugeza. Yalo sesikhonda kabi. Labo bashangenisele nkulu noma ungahlelele ngaphandle. Uyabona umuntu ongayazi izandla kaNkulunkulu nesoni. Wathi ukuthi yimi yekhelwa ngaphandle emnyango esontweni. Ingangeni. Uthi ke Paul, siyaninxusela ukuze niyati intsandvo yabantu bathandekayo. Ngoba akusho ukuthi uNkulunkulu abantu abangakholwa kabafuni. Size sibathathe siyobalahla kungoba singa-understand intsandvo yaNkulunkulu ngabo. Kanti Paul ukhulumile thina Timothy futhi uthanda ukubona bonke ezindaweni zonke basindiswe. Afinyelele sebatini iqiniso. Bekutshalwa umzalwane wakalapha. Mbelebele athi wamangala yena kwachamuka lenye indvodza kusonto yefike yahlala phasi la labayade ukuthi ayikhulu yahlala phasi yabiza kwashumayela yavuma yakentini yathula khona yathi ekugcineni umfundisi wasekuthi labafuna Jesu yasibevele kumele kona lokhu yasuka imphambili yaba ngiyo yodwa letinikela kwalelo lapho nasebambuta ukuthi sikuvuhitela wathi sibovela umele kona lokho uthi ngaye emngcwabeni ngidzakiwe kwashunyayelwa ngeva nganquma ngifuna kuthola i-chance ngesontweni ngodinikela. Uthi lo ngikhuluma ngumzalwane uyavutha enkozweni walivadzakiwe. Now understand ithando yabantu manje. Futhi ke Paul siyathandazela ibandla. Kube lifike lapho khona liqonza inthando yabo. Number 2 uthi ngekusilula nje kuyiqonza nje kaNkulunkulu. Siyiqonza ngekuhlakanipha nekuqonza konke kwamoya. Ngumoya longcwele osinika understand inthando yaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Umoya longcwele. Ungathi ke Paul phakathi kulwani moya wakhe. Atokhona kunisita uqonda uNkulunkulu ufunani emhlabeni. Ngoba moya uthinta Jesu nakhuluma ngani ukuthi uthatha lokho kaNkulunkulu akulethe kubantu. Athathe lokho kwabantu akuyise kuphi manje? Akuyise kuNkulunkulu. Ngoba Paul athandaza ke lapha athi nekuqonza konke kwabantu manje kwamoya. Asike moya waNkulunkulu. Engathi simlalele nakakhuluma. Nakhona singolongelo wathula abathandekayo. Abanye bathi wathula ngesikhathi ama-dark ages. Wathula ngesikhathi kunje moya lengcwele kwabafundi bakhe kuphela. Bathi ngiyakholelwa ukuthi lokho Jesu uyoba nami kuze kwelive. Nalamuhla usakhuluma. Manje inkinga yethu ukuthi asi-understand. Noma sihlukanisa sakhuluma. Noma sekasitshela kwinthando kaNkulunkulu. Sibona sesishayisile kushido manje. Aninike kuconza. Lokhu kwabantu bazalwane lokwamoya. Alibonge igama lenkosi. Yena sesiqonze noNkulunkulu sitawukhona bese sina njani bazalwane? Siyayenda. Singahlabeli kuphela mayenziwe intando yakho but nayo uthanda ufuna uyathi yinto lokuthi ayenziwe. Ungabe ingoma kuphela nje. uNkulunkulu uthandzani. Alibonge igama lenkosi. Verse number 10. Sinicelela nokuthi niphile impilo lefanele nalethandzekako enkosini. Uyayiva into kakhulu la ibeka ukuthi ilandzelana kamnandzi kwayo. Labantu abayi-understand ithanda ngamoya. Bakathi bangefika lapho bese bayakhona kuphila ngendlela lefanele. Bona kwayisi. Yakhumbula sisebasha thina. Ikhempe ngoba mnandzi kangakanani kushunyayelwe. Ayisimnandzi ngakefika isikhathi sekubhala emaphepha sikuthi imibuzo. And lo mbuzo uqala ngokuthi kusono. Ubone ukuthi kushoda yini manje la. Understand. Kusono. Kusono yini? Kusono ngani? Lo muntu legama nje liqale kusono, uyazi vele kuyini manje? Kusono. Manje sofuna ke ntamsita athi kulongani. Atobona ukuthi usayida nami ngingakwenza lokho noma kusono. Uthi ke Paul, lase nine understanding yethanda kaNkulunkulu. Ndase niyakhona ukuphila ngalokufanele. Number 2, nalokuthandeka Nkosi. Ngibonga igama lenkosi. Kukhona kuphila ngalokufanele. Labanye bakubita ukuthi ukulunga nje kwemvelo. But kufuna kwendlule kube nokuthandekako enkosini. Lizulu lifakazi njengoba lafakazi kaJobe, akekho olufana naye emhlabeni. Lo muntu uyayathanda abantu bazalwane yaNkulunkulu. Akabuthi nje. Ngoba la ungathawu wena noma ngabe yini, sithi noma ngabe ngafanele sithi khona. Wena noma kufanele kwenziwe nguwe. Nakukwena. Ngoba la kukhona ukuthi uyende into le right, but bengafanele yenziwe nguwe. Ngikona bazalwane. Yona i right but ayisiyo yakho. Inabantu bathi bayo. Ngibonge khona athi abantu baseFesu lapho 4. Athi labanye obanika lokhu. Labanye obanika lokhu. Labanye obanika lokhu. No, ngifuna umsebenzi wakhe lofana wena ngifuna aqonzane nawo. Angangene la yini lomunye. As much as kuyithando yaNkulunkulu, but uNkulunkulu uthayile nguye. Lithi iBhayibheli ngalela kwake kwabuya umphongolo kushiya ngiyakhumbula le verse. Bawulayisha nesliphi. Wahamba umphongolo nawusendleleni. Satsheka lesliphi saphosa sahamba. Nami ngophosa kwawo umphongolo. Kuthiwa le mfuthu yawubamba yusekela. Ngiyakhumbula indzaba bazalwane. Yawubamba ngenhliziyo lenhle. Ngeke umphongolo usuhluphekele kangaka. And namuhla ubuyele eJerusalem. Yawubamba vele wayengawi. Bese siBhayibheli uNkulunkulu wamshaya wafa khona lapho. Leni abengakaniki bona kwakumphongolo. Kwakubantu abathile abakhethelwe loyo msebenzi. No, nasemthulu mazi bazalwane sisemngcwabeni. Yathi inthando yabantu bazalwane yaNkulunkulu, uNkulunkulu ufunani la? And ufuna kwentiwe kanjani, kwentiwe ngubani? Yafuthi bangcwaba. Yini into lenje? Uze uthi nasabhala qhubeka lokubhala ukuthi kungoba nina bapriest anikayethi according to the prescribed way. Ngibafile lo. Wena ungabalele into. Nitokhona kuphila impilo lefanele nalethandzeka kubazalwane. Ngoba akaneli kuyathi. Akaneli kugcwala ngamoya. Akutshele lethando yaNkulunkulu nawayendi enawayiphila. Akusithi phambi samagama lamakhulu wadibo. Sina uNkulunkulu uthinte ngathi. uNkulunkulu uthinte evini lakhe. uNkulunkulu uthinte ngemhlaba. uNkulunkulu uthinte ngesoni. uNkulunkulu uthinte ngabazalwane but ungendi lutho. Ngoba ekugcineni uthi nitokhona kuphila ngendlela efanele. Nalithandzekako uNkulunkulu. uNkulunkulu avume nembala wena khona. Alibonge igama lenkosi. Niphile impilo lefanele nalethenzeka enkosini. Lefonela iyakubusisa ngoba yena ukuthi utibude usenda bonke. Yebo kona ngiyakwenda lokho. But uNkulunkulu uyathanda yini? Is God happy? Uyavumelana yini ngakho? Noma ngiyadelela nje. Yiwo yini ephikisana lomngaka emhlabeni? Lawo abantu TV uyomangala. Uma kuyona kasukuma kungcono lokwentiwa nguye. Kungcono lokwentiwa nguye. Kungcono nawe yakhe. Kungcono nawulalelena. Kungcono nakukhulumele empilweni yakho. Uyabona ukuthi sikhweshile enzandlela. Wenzandlela uNkulunkulu ufuna uye eMozambique, ufuna eZambia, ufuna eNgwane, ufuna eEthiopia, ufuna eNigeria, ufuna eAsia, ufuna uye kuphi ibe yinye inthando yaNkulunkulu. Mama lokho wathi ungcono yena. Ngoba inthando kaNkulunkulu yinye. Haleluya. Singamlandzela imfundiso lengasinto. Ngoba inthando kaNkulunkulu injani bathandekayo? Siyayazi. Uthi ke nithele tithelo emsebenzini wonke lonjani manje lolungile. Ngiyakuthanda lokho. Uthi kanti uyayenza inthando kaNkulunkulu futhi uyenza ngendlela efanele. Uthi ke Paul, ntasele ngithela tithelo. Haleluya. Ngicela yini bazalwane? Tithelo. Kuphi? Emsebenzini wonke lolungile. Johannes usho njalo kufuleni. KuMateyu sakho 4 langaphosisi. Noma sakho 3. Wathi masethi niphendukile. Sale niveta ithelo letikhomba yini manje? Uphenduka. Ithelo. And Jesu akasho ukuthi awubati ngekhipha madimoni. Utabati ngekuprofetha. Utabati ngekushumayela. Utabati ngekukhuluma amagama lamakhulu. Utabati ngenambelo lemfundo balandzele. Uthi niyawubati ngetithelo tabo. Kuthi lo wena ithando yabani manje? Ayisinza bamlomo le isethelweni. Uthelani? Uthi ke Paul siyathandazela ibandla. Kuze lithele tithelo emsebenzini wonke. uNkulunkulu awubeke nduwa ukuthi wene uthele tithelo. Make sure uNkulunkulu akunike kona kunetithelo. Asebenzi mahala babulala bethu baba umsebenzini. Haleluya. Thele tithelo. Nanjalo ngeke sinzetela bani sitebusele lo. Bani sitebusele lo. Hayi mina ngifuni lo. Mina ngithandi lo ngoba it's not about you. It's about God. Uthandzani? Uthandzani uNkulunkulu wakho? Sibhuka kuphela sesihlabela sesiqimetile. Sesithi sekulungele ukuhamba lapha eshokoni. Nasathi sahamba seyinkinga. uNkulunkulu ngibabela nje mina ngingosi nginemalini. Mina uNkulunkulu uyangathi nje. uNkulunkulu ubuka kuqala uthi ungakhona kuyena le. Uthele tithelo. Haleluya. Letithelo tiyakholwa tiyadzingeka kumzalwane. And asemshona tikhona tithelo tekukholwa kungadidzingwa abazalwane kuphela. Atidzingwa uNkulunkulu kuphela, tidzingwa nabantu labangakholwa batibone. Uthi kumzalwane le. Letithelo. Ebatidle lethelo lekholwa lapho labangakholwa. But that's bangadidle, kubalisa Ezekiel. Ngibabele siswini. Lokusho ukuthi awukhombisi ikholwa nalabazalwane kuphela. Noma ngakuphi la ukhona uthela ini bazalwane tithelo. Ngoba lokho kuyintsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Verse number 11 uthi sinyusela ukuthi uNkulunkulu aniqinise ngemandla ebukhosi bakhe. Nani understand intsandvo yaNkulunkulu. Niyenta nithela tithelo. uNkulunkulu uyaniqinisa ngemandla ebukhosi bakhe. Haleluya. uNkulunkulu akamyekele umuntu wakhe. Uhlala njalo amupha amandla ekubeka endleleni. Angithi siyahlabelela. When I get tired along the way, it gives me power to press on. Haleluya. Uthi ke siya nasengithela ngithela. Ngeke uNkulunkulu aniyekele. Uyaqhubeka anike amandla ekwenda ngcono. Kunale ndlela lenda ngayo. And uyabona ngani umphumela wawo ukuthi umnikile amandla lo muntu. Uze Jesu akakhuluma yena wathi hlala eJerusalema nje ngigcwalise ngamoya longcwele khona ndawo ngibone amandla. Ngithi ngingathola amandla, kuthena namandla. Ngeke ngibonakale ngishaya ilimi nje kuphela. Ngeke ngibonakale ngigidza nje kuphela. Niyasemba ubufakazi. eJerusalema eJudea kude besegcineni komhlaba. Uthi ke la sikhulekela ukuthi uNkulunkulu aniqinise ngamandla ebukhosi bakhe, emandla asezulwini. Kuze kuthi noma sekuvelani kodwa nine nisime. Umuntu athanda uNkulunkulu ungabeka noma yiphi challenge phambi kwakhe. Ubeka noma ngabe yini le ufuna kumehlulekisa, but uyawuqhubeka eme. Ngoba uyazi ukuthi lokhu lengikwenda kuyintsandvo yaNkulunkulu. Uze njani bazalwane? Uze khona noma ngabe sekuvelani. Nine nime. Haleluya. Wathi uthi nisime bese nime. Nime. Asakakhuluma abaseFefeso athi kutofuma sekwentende konke senihlomete ikhanda. Nigcinene njani manje? Nime. Ndishaye ukushayela ngokubheselena lena le ndishaye imfundiso. Kwelilanga bakubone selomile, ngoba la phakathi kwakho uNkulunkulu uqinise ngemandla ebukhosi bakhe, ngoba uyaqinisa yakhe. Haleluya. Nibeketele ngekujabula. Haleluya. Beketele ngani, bazalwane? Uyabona, beketela ngejabula sinonjani lo sinoma buhlungu, kodwa beketele le phakathi kwakhe kube nenjabulo ukuthi noma kungathiwani, lokhu kuyintsando yami ngaKristu Jesu. Baba, zikhala ukuthi yebo, nyembe singaba khona emehlweni, but ngale kwato unenjabulo. Ngibeketela ngenjabulo ngoba lokhu kuyintsando yaKristu. Basuki kimi, ngoba uNkulunkulu usitheni manje? Yenta lokho. Haleluya. Beketele ngani, bazalwane? Ngamagama lakabhala umsho lithi manje ukuze nikhone kuma ekugcineni nibe nenjabulo. Nawubuke emuva, nawo ubuke emuva ngekugcabha ngekubonga uNkulunkulu, ngibile kula lokuhle, injabulo le ngicethe ibanga lakho khona indvodza lisemaketaneni sekuhlabe umchele. Beketele ngani, bazalwane? Ngiyathandaza nami, bazalwane, njengaPaul, kwangathi uNkulunkulu akasiside ekuhambeni kwethu bonke la khona tikhathi kumatima nasebandleni. Bandla kwathi alathi into inthando kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasisida avule amehlo ethu nengqondo tethu, siyathi inthando yakhe, and sithi singayathi siyende, sihambe ngalokufanele, and masihamba ngalokufanele siyawusela tithelo, ngoba siyakwesenta lokuthandwa uNkulunkulu nalokwemukelekako. And nasithela tithelo, uNkulunkulu uyahlala njalo asiqinise, asithela kakhulu mfowethu, thela kakhulu mtsotsi thela kakhulu make, thela kakhulu babe. Afika amatini noma ngabe matima kangakanani, aqinise ume nenjabulo. Hlabelele ngesibindi xa singena ekhaya ubona inkosi laphaya, siyawujabula sonke, sihlabelele haleluya, ngoba sente inthando kaNkulunkulu. Ngiyacela sithandaze.